jetzt an den Punkt. Fucking bitch. Shit in my pants. No, what the like. 3, 2, 1, go! Köra in till vattenfisen. You fail! 3, 2, 1, go! Some crazy vatten locket. Locka, locka. You fail. 3, 2, 1, go! Sleep stone. Vem är det som fappar? 3, 2, 1, go! Sure, but
you fail. Are you sure about that? 3, 2, 1, go! Fabricus, vad är det för nytt? Fabsor. Horspel. 3, 2, 1, go! Three, two, one, go!
2, 1, go! Finally, fuck this shit. Fuck this shit.